Paikhiatna a lian 34. A nihveina suangpekte. Topa in Moses kiangah, a masa tawh a kibangin suangpek nih sui in. Na sukkhap a masa suangpekte sunga om thute, tuate tungah ka gelh kik ding hi. Kithawi in, Sinai mual tungah zingsangin hong paito inla, mualdawn tua munah keima kiangah hong kilak in. Nang tawh kuamah paito khawmsak kei inla, mualtung tengah kuamah omsak kei in. Tua mual mai-ah tuuhon ahi a, bawnghon ahi zongin gamtasak kei in, a ci hi. Tua ahi ciangin Moses in a masa bangin suangpek nih a sui hi. Zingsang ciangin amah tho bahin, Topa in amah a thupiaksa bangin Sinai mual tungah paito a, a khut sungah suangpek nih a tawi hi. Mei sungah Topa kumsukin, tua lai-ah Moses tawh dinga, Topa in ama min a pulak hi. Ama mai-ah Topa pai-in, Topa, Topa, hehpihna nei-in, a dik Pasian, lungduai-in, itna kip le thutakna tawh a kidim, mi tul tampite adingin itna kip a nei, mawhna, thupalsatna le khialhna maisakin, ahi hangin bangbang hitaleh mawhna a khahkhong ngei lo, pate mawhna tate tung le tute tung, khang thum khang lina dongin a thukpa, ci-in a pulak hi. Moses in leilak lamah a lu kunin a bia hi. Amah in, tu-in na muhna ah maipha ka muh leh, Topa aw, kong thum hi. Lungkhauh mite ka hi ta uh zongin, kote kiangah Topa hong pai-in, kote mawhna le kote khialhna hong maisak inla, nangma mi dingin kote hong sang in, a ci hi. Thuciamna kibawl thak kik. Topa in Moses kiangah, en in, keimah in thuciamna khat ka bawl hi. Nangma mi khempeuh muhna ah, leitung khempeuh hitaleh, minam khatpeuh sungah hitaleh, cikmahin tua banga kibawl ngei lo na lamdangte ka bawl dinga, note lakah a om mite khempeuh in Topa nasepna mu ding uh hi. Bang hang hiam cihleh note tungah kong bawl ding na pen a kihtakhuai thu ahi hi. Tuni-a kong thupiak zui in. En in, na mai-ah Amor mite, Kanaan mite, Hit mite, Periz mite, Hiv mite le Jebus mite ka hawlkhia ding hi. Na paina leitangah a teng mite tawh thuciamna bawlkha kei inla, tua pen note adingin thangzak a suahkhak loh nadingin nang mahmah kidawm in. Nangmah in amau biakna taute phelin, amau biakna khuamte kuaitanin, amau Asherah milimte na phukpai ding hi. Pasian dang na bia kei ding hi. Bang hang hiam cihleh Topa ama min Aam ahi pa pen a aam Pasian ahi hi. Nangmah in tua leitangah a teng mite tawh thuciamna bawlkha kei in. Amaute in amau pasiante tawh paktatna bawlin, amau pasiante tungah biakna pia in. Khatpeuh in note hong sap ciangin, note in ama biakpiakna na nekha ding uh a, note in amau tanute na tapate uh adingin la-in, amau pasiante tawh paktatna a bawl a tanute in amau pasiante tawh na tapate uh paktatsak kha ding uh hi. A kisung pasiante note adingin bawlin na bia kei ding uh hi. Silngo sawh lo anlum pawi na bawl ding uh hi. Abib kha a kisehsa hun sung teng nang kong thupiak mah bangin ni sagih sung silngo sawh lo anlum na ne ding uh hi. Bang hang hiam cihleh Abib kha sungin Egypt panin note na paikhia uh hi. Mihing le ganhing tacil a pa khempeuh keima a ahi hi. La a tacilte tuuno khat tawh na tan ding uh hi. Na tat kei uh leh a ngawng na kuaitan ding uh hi. Na tapa cilte khempeuh uh na tan ding uh hi. Keima mai-ah a guakin kuamah hong kilak lo ding hi. Ni guk sung na na sem ding uh a, ahi zongin a ni sagih ni-in na tawlnga ding uh hi. Lokhawh hun le an lak hun sungin zong na tawlnga ding uh hi. Nipi kalte pawi, mangbuh a tung masa pawi le kum bei ciangin an kaihkhop pawi na bawl ding uh hi. Pasal khempeuh Israel Pasian, Topa Pasian mai-ah kum khatin thum vei kilak ding uh hi. Bang hang hiam cihleh note mai-ah midangte ka hawlkhia ding a, na gamgite uh nomau adingin ka kek ding hi. Topa na Pasian uh mai-ah kum khatin thum vei a kilak dingin na paitoh sungun na leitang uh mi khat peuhpeuh in a hong deihgawh khak ding lunghimawhna om lo ding hi. Note in silngo tawh keima biakpiakna si na piakhawm kei ding uh a, Paisan Pawi biakpiakna zong zingsang dong na omsak kei ding uh hi. Note in na anpalte uh lakah a tung masa pen Topa na Pasian uh innah na paipih ding uh hi. Note in keelno a pinawi zu tawh na huan kei ding uh hi, a ci hi. Topa in Moses kiangah, hih thute gelh in, hih thute tawh kizui in, nang le Israel tawh thuciamna khat ka bawl zo hi, a ci hi. Tua lai-ah sun 40 le zan 40 sung Topa tawh Moses om a, tua hun sung teng an le tui a ne kei hi. Amah in suangpek tungah thuciamna kammalte ahi thupiak 10te a gelh hi. Mualtung pan Moses kumsuk. A khut sungah thuciamna suangpek nih tawh Sinai mualtung panin Moses hong paisuk ciangin Pasian tawh amah kiho khin ahih manin a maitang vun a tan lamtak Moses in thei lo hi. Aaron le Israel mite khempeuh in Moses a muh ciangin a maitang vun na tanga ama mai-ah a pai ding uh amaute lau uh hi. Ahi hangin amaute kiangah Moses pai hi. Aaron le mihon makaite khempeuh ama kiangah hong pai kik uh a, Moses in amaute hopih hi. Tua khit ciangin Israel mi khempeuh a nai-ah hong pai uh a, Topa in Sinai mualah ama tunga a gen khempeuh thupiakna in amaute tungah a pia hi. Moses in amaute tawh thugen a man khit ciangin amah in a maitangah a liahna puan khat a koih hi. Ahi hangin Topa tawh a kiho dingin ama mai-ah Moses a tum peuhpeuh ciangin amah a pusuak kik mateng a kilaihna puan lakhia hi. Amah hong paikhia-in ama tungah a kipia thute Israel mite kiangah a gen ciangin Israel mite in Moses maitang vun a tang mu uh hi. Amah tawh a kiho dingin a pai matengin Moses in kiliahna puan tawh a maitang a khuh kik hi.